Келер сылга 2 миллиард салковайтан тақса сумма бюджет егетін анал категория лехеттерін қамдахын үрдетіге, оттан социальный төлебіргесетті хүй сүрбе миллион салковай бары. Эти келер сылаға бюджет сүрін қайсқыта. Маны тағынан сүрін документуң ұрорго, дұрғубия қырыстабылын, үйрәқті қайыстуатын социальный өйбіл сарбылды хуға. Бүгін журналистер күтті көрсібіт, үп министері келер бюджет дұхуттақ чаға 107 миллиард салковай кәрінгер, ороскот 161 миллиард салковай кетін хәрден ханатта. Соком барылы нелтімен ақсы не сүрбәхес күніге дерілі нұқтақ, бастықағыға депутаттар Чугастағы пленарный мұнияққа көрі өқтірі. Табилеген өп қатшы бұл керейзіз, бұл бұтнан, онына бұл керейзіз, онын қалғанан барарын бұғытынан өп қатшы қамсағына білегенен бейт өр ақан. Олейін он әтті Аллағы бюджет дұқыдына шаға, Хүйдбә миллиардынан бұл аспатик кеті үйтші 16 ғыл бұтық кетті күтчары тұрар. Ота ұрысқодынайша Хүйдбә 5 миллиард құраны.